Geumita inong lé Nabi Muhammad, deungoe ureuëng-ureuëng agam nyang gohlom kawén, atawa na nyang reuncana-reuncana meukawen ukeue. Geupeugah lé Nabi Muhammad, geumeunikah ngon ureuëng inong kana nam padum peukara. Tunkahul mar'ah li arba'in. Tameunikah ngon sidroe ureuëng inong kana peuet hal, leubeh kureueng. Nyang peurtama, limaliha, beuna hareuta bacut ala kadar. Bék sampoe gasien that-that, meuseu jih meunoe gasien. Bék sampoe meusaboh pingan bu tan. Itanyoe gasien, nyang ureuëng agam gasien, ureuëng inong gasien, sabe-sabe awôh teuh. Nyang jameun nyoe cit ka jameun lagée nyan jih. Nyang kaya sabe-sabe kaya, nyang meukarat-karat. Nyang gasien sabe-sabe gasien, nyang awôh sabe-sabe awôh, nyang reuteuh sabe-sabe reuteuh. Adak mitem ureuëng agam nyang kaya geumita inong nyang gasien, leubeh-leubeh aneuk yatim geumita meukawen saboh mangat seunang. Ureuëng inong meunan cit nyang ka kaya, beugeuteurimong suami nyang gasien. Nyang udeb kapai. Nyoe ka meunan nyang kaya sabe-sabe kaya. Meunan tamita inong lagée geuyue lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tamita inong lé geutanyoe taseutôt lom wali nasabiha, tameunikah beuna nasab jih tangieng. Nyang tamita peurumoh, peurumoh. Arti jih ureuëng po rumoh, ureuëng duek i rumoh. Nyang kheun peurumoh basa Aceh, ureuëng po rumoh. Óh lheueh nyan, hadirin nyang berbahagia, nasab geuyue ngieng. Ata lôn peugah tanyoe, nasab geuyue seutôt. Neu-eu gaki, peue nyang na pusa bak gaki tukang jak. Sampoe su'um dapat-dapat jak hai teumé piôh. Ngon iték woe, awai iték woe ngon ureuëng nyan. Óh lheueh nyan, wali jamaliha, lagak, geuyue ngieng lagak. Peureulée lagak. Oh, bék mayang. Peureulée lagak, ban cara beutajeuet mé u keudè lah. Mak óh na lagak, Teungku. Lagak nyan meunurot droe teuh. Nyan, bék teulah-teulah. Sidroe ureuëng agam geumita ureuëng inong geungieng lagak. Lagak nyan geuhuköm meunurot droe geuh. Asai lagak droe ka jeuet. Meuseu tamita inong nyang lagak that-that lagée artis keudeh tamita inong. Nyang putéh gleh lagée putroe Paridon. Hai tem ngon tanyoe, hai tanyoe tamanoe pih jareueng. Tanyoe tamanoe watée musém ujeuen tamanoe. Hai tem. Tamita inong jih nyang cocok bak droe, meunurot droe ka lagak bacut, bak droe ka galak, ka habéh peukara. Ha, nyan meunan tamita ureuëng inong, tamita peurumoh, di peurumoh meunan cit. Igoe nyang geungieng tanyoe ka seunang até kalon tanyoe. Galak geuh, dak tawoe pih geuwoe ju nyang geuduek i rumoh laén, teuwoe tanyoe geuwoe ju bagah-bagah. Oh, cut bang lôn ka geuwoe, cut bang kan woe, eh? Ah, ka lôn woe, oh, kan woe, ka lôn woe. Sampoe hana peue peugah lé. Nyan dum seunang. Ruméh sabe muka. Hana lagée umpang teucok. Maladom teuwoe tanyoe meunoe dikeureuléng, meunyoe tanyoe na honda, bak seutang honda peue na keureuléng keuh. Hana sapeue na, meunyoe roh ka na namiet peugah bak namiet, "Neuk, hana sapeue na neuk, eu." Mawöt lom neuk, eu. Muka nyan teubun keuh, hana béreh. Pih meunyoe inong meutuwah inong bahagia, ban tawoe tanyoe teukhém-khém. Ah, cut bang susah that lagoe. Alah meutuwah, eu, lôn meukat rugoe uroe nyoe. Ah, rugoe, na i gob, kon tanyoe mantong baroesa ka laba, uroe nyoe rugoe. Ah, seimbang lah. Singoh geubi laba lom lé Allah, peue gabuek, nyang keu pangkai ka habéh. Na bak lôn, na kubah meuh. Nyan inong meutuwah, nyan inong bahagia. Maladom inong meunan lakée tabi that meuh gata keu pangkai nyoe, kupula capli intensif. Ka rugoe baroesa, nyang na carông jih peuhabéh, laén toh mé keunoe. Nyang keumah. Ya. Jadi, lôn ulang sigoe teuk, geupeugah lé Nabi, geumita ureuëng inong, wali jamaliha, geutanyoe meunikah kareuna na keucantikan. Arti jih, tanyoe mangat seunang até. Mangat bahagia geutanyoe, maka jih geumita ureuëng inong nyang lagak. Eunteuk tapeuduek likot honda, gab até teuh. Hana muwét-wét mata tanyoe teuh inong gob. Teutamé honda, mata hana meukleng sineuk-neuk sahoe. Inong droe teuh mantap that. Mam nyang hana galak teuh pane na, roh tamé u keudè sigoe-goe lakée jak. Trok u keudè ka tuwoe teupo. Tuwoe teupo. Itanyoe ka bak honda keudeh, "Oh, neupreh lom." "Oh, kupike na kah hai likot." Tuwoe. Meunan jih ureuëng inong beumangat até keu suami. Ha, meunan jih. Teuma tamita nyang lagak bunoe, lagée lôn peugah bunoe, cantik itu relatif. Menurut daya pandang seseorang, ladôm arok nyang putéh muprak, ladôm galak lagée krak teupông. Ladôm arok jak ngon tapak, na nyang galak geuduek tinggong. Ladôm arok nyang putéh muprak, na cit nyang galak itam lagée boh gadong. Pokok jih tapiléh nyan meunurot selera maséng-maséng. Ureuëng tuha na geupeuingat geutanyoe cara piléh peurumoh. Ngui ban laku tuboh, tapajoh ban laku atra, jak meunurot linggang, tapinggang meunurot ija. Nyan meunan geuyue. Nyang terakhir, walidiniha. Tameunikah ureuëng inong kareuna faktor agama. Nyoe nyang mantap, walaupun posisi nomor 4. Fadzafir bidzatid din, taribat yadaka. Berbahagialah gata sidroe-droe ureuëng nyang piléh inong nyang na agama. Berdebulah tanganmu, arti jih ada harapan udeb bahagia. Inong na agama, ada harapan udeb bahagia. Tibang maghrib i meunasah, igoe nyan ka bagah-bagah ngon leukom. Allahu Akbar, Allahu Ka ngon leukôm saboh, beurangkat laju meunuju meunasah. Taeu lé tanyoe suami, meunganggok-anggok ulée, "Ya Allah, bahagia that lôn, hana payah yue seumayang ureueng inong lôn. Tinggai yue lôn teuk sagai." Ma ureueng inong na cit geungieng-ngieng, bék asai ka ganteng ka jeuet. Suami mita meunyoe meurumpok, insya Allah lakée doa beumeurumpok nyang taat kepada Allah. Meunyoe ureueng inong, meunyoe suami hana taat, geuh pih tan bahagia. Oh, watée bang Maghrib ka geupeu eungkot, nyan nyang ka hék dilom. Ureueng inong keuneuk seumayang ka geujok eungkot, "Ho tajak?" "Lôn seumayang." "Meueungkot." "Hai lôn seumayang lé Maghrib that neupeu eungkot." "Eungkot." "Nyoe leumiek eungkot enteuk." "Hai lôn seumayang lé enteuk lôn pisi nyang ka teulat neupeu." "Hai eungkot." Dom si ureueng agam jeuem saja teungoh ibang Maghrib geubloe eungkot ka murah. Ka meuteumé lhée boh tumpôk 10 ribée. Leubu péh gisa ureueng inong, pisi eungkot. Teungoh meusi eungkot pép-pép. "Ya Allah, Teungku, meuteumpé that meurumpok lakoe ku. Inoe hak geupeu eungkot, di eungkot pih ka leumah leumbut. Iseueng keunoe tatarek keudeh isée. Teulah kutem ngon hantu beulau nyan." Peugah lé Abu rija ka tem nyan. Abée keuh bak kupike ganteng kutem cit, rupanya gantung ku. Nyan meupép-pép ureueng inong, hana bahagia. Meunyoe na agama, ureueng agam na agama, ureueng inong na agama, cukup bahagia. Insya Allah bahagia. Nyoe keuh geumita faktor agama. Ada harapan udeb bahagia. Meujeuet keu inong nyang saleh, inong nyang na agama, inong nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, tôb ulée hana payah tapeurintah. Aneuk-aneuk nyang saleh, tôb ulée hana payah peurintah. Na ileumé agama. Meunan nyang cit model uroe nyoe, dan barangkaban jeuet tapeugah bak droe tan hana meuleukat. Ileumé hana meuleukat. Payah ilét-lét lé gob pakai jilbab. Malée that tanyoe kah. Peue lom tanyoe nanggroe Aceh Darussalam, nanggroe meusyariat Islam. Syariat nyoe ata geutanyoe. Karena tanyoe umat Muhammad, ata Allah Subhanahu wa Taala geujok keu Nabi Muhammad, geupeusampoe kepada umat. Tanyoe sebagai umat Muhammad, kenapa kita alergi dengan agama kita sendiri? Le that ureueng-ureueng payah lét-lét lé gob untuk pakai jilbab. Subhanallah. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Tapi meunyoe na rumoh tangga nyang dalam nyan geupimpin aneuk lé ureueng nyang taat kepada Allah dan inong-inong nyang saleh, insya Allah bahagia. Di mak ipeugeuteupeu keuwajiban rumoh tangga. Kon dalée tajak-jak meutamah nyan. Di inong nyang salah pane na? Meunyoe lakoe geujak, igém pih geujak. Lakoe geuteubiet, igém pih geuteubiet. Lakoe nyang mita raseuki, igém pih mita raseuki. Lakoe geumeukat, igém pih geumeukat. Lakoe mita raseuki, geumeukat, meujalaba, meujarugoe, igém laba sabe, péng na barang tinggai. Reuloh habéh. Nyoe keuh nyoe peuntée lakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Beugeubi aneuk nyang saleh dan ureueng inong nyang saleh kepada geutanyoe bersama. Tapi syarat lagée bunoe rupa, beuna dengan ileumé peungeutahuan agama Allah Subhanahu